Longle ahemphu dolor aphi ta inut amumchai akhai MD Ali Ahmed abang amethang alongle pu chekrong pen Mandal Rup Hasnu aphan chingki pahemso pen inglong aso kalidet Rajesh Rai aphan longle kachojor aputhak Karbi Anglong Territorial Social Security Association asong pen pini Matijong niphai 20 arni adap porphai 10 apor District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kangni. Karbi Anglong along kedamtang penang an arni pen sitame isi pen isi longle alamki keklang dopik. Krongpli atovar alamki pen chenglok ONGC solar project lapen kaprek kaprek alamki klanglo. Lapuson apor ahut Dhansiri constituency keparlo Rangapahar along Sarkar Kanda pu abangphu chiri 15 alongle along inut MD Ali Ahmed abang aron re pen do pathirsi Mandal Rup Hasnu aphan chingkisi pahemsosi amethang amen pen patta selamsi inut Rajesh Rai pu abangphu aphan kethom kothas isi losa alongle chojordet amat dak pen katjuilo. Karbi Anglong arlo longle alam thama kethe un ahutsi inut akengsang aphan longle kepajor longle ke Mondol Rup Hasnu kacherapdun kedokok ajoksi lapuson asai keklem haidetlo. Isi kachini nangji abangke kosonsi malomso kevang amumchai aphan kosonsi patta kipi unlo, labangso alam ke Mandal Rup Hasnu rat aphan pachini nangkokpo pusi KATSA asong pen ningje. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atum lapen Land and Revenue asaiphu atum prapjin pen longle patta cancel vek nangji pusi kehang padopon. Ili Karbi atum aphan ke nonpu arni anta Karbi Anglong Autonomous Council Revenue asai kam atum patta pi un-e lapen keklemji aning kehang atum aphan ta isi pen isi kepasiksak dopik. Sitame bang adim pen kevang akengsang atum aphan abangke patta kipidet abangke kemanghu meme asonsi nangmanlo. Aron re pen longle kepacheraipi aputhak alongle ahemphu vek atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tame complaint alo kipidam ahut Mandal abang sita labangso alongle patta kipi ke chokche pusi ridak pidundetlo. Tangte hala MD Ali Ahmed aphan patta keklempi ke tangka maha ajoine ma puta matha dam meme. Longle phelang alam ke kethedung do. Adui ahoi pen danglok lapen la penang an apor dak along nelitum kopine scheme amen pen, kopine project amen pen, mane a four way amen pen, four lane lapen solar project la kadokave along klung klung alam ke lam phong thedung do. Labangso angbong along ako nelitum aphan non hejong lo, Dhansiri constituency amekar atum nelitum aphan isi longle alam ke mate kethedung akangsai along nanglang pidun tha pu kacherap alo kehang nelitum aphan dolo. Isi labangso aphuthak si nelitum nanglitum along kekeni ke kethanji lapen kadokave labangso alam pachini aphan nelitum vanglo. Lasi labangso nelitum aphan alo lahelo. Lasi labangso aphuthak lapu helo je longle alam ke lake Dhansiri along haladak ilitum inglong akhei pen abat atum aphan ilitum Sixth Schedule Karbi Anglong Autonomous Council pen longle phelang kipi keron, patta heihui kipi kepejir aron doma avema. Lake council atum jongdaklo. Je council atum ilitum Sixth Schedule along je Karbi Anglong along kedo akhei ilitum tribal pen kalidet atum aphan an abangke patta lapen longle pek un-e, longle jor un-e, longle nam un-e. News report, Karbi Anglong Live.